Ciebeck. Jadi aku mau unboxing, bukan unboxing sih, mau nge-review, bukan dulu juga mau pamer apa aja yang aku dapat tadi dari event Taehyung Jin. Oke, pertama ada spanduknya, ini tote bagnya, tapi ada isinya apa aja, bla. Oh, ini ada gantungan kunci. Gantengnya adik-adikku ini. Enggak deh. Kalau jeans opa ya. Jin opa sama dede Taehyung emes. Bukan emes, seksi. Terus ada cup sleeve kayak di tempelan di cup gitu. Oke, buat di cup. Terus ada kipas, silau. Taehyung, aduh, kenapa kamu harus pakai bandol sih? Terus ada foto kakinya si Jin yang sama si Taehyung. Terus ada stikernya Jin sama si Taehyung juga. Terus ada ini foto strips. Mian jangan cemberut ya Taehyung. Jadi cemberut kan dia. Ini tuh keinjek Mian nih. Ini aku beli di pasar gitu, terus keinjek tuh pas di acara. Mian. Dan ini korban kedua. Mian Taehyung. Terus ini dari hasil dari tukar kado, dapat ini, harusnya bertema BTS, tapi ya udah nggak apa-apa. Terima kasih buat yang bikin ini. Oke. Terus ini aku dapat dari lucu. Jadi ini kalau buat nonton konser-konsernya BTS itu ini lucu banget nih. Jadi ini aku bener-bener laki, biasanya nggak pernah laki banget. Oke, terus next isinya biasa mah. Ini freebies, jaket. Ini freebies aku dapat dari beli ini. Wah, dapat ini. Taehyung. Terus ini juga beli, tapi bentuk undian gitu. Jadi beli 10.000, terus dapat 3 undian gitu. Terus dapat ini. Dapat 3 ini. Dapat kalungnya Kim, photocard sama foto strip. Buka ya isinya. Namjoon, Jin oppa, suka karena kita seumuran. Jihook, Jimin, my husband Taehyung. Dede Cookie-nya Repina. Terus ini freebies yang dikasih sama teman-teman di sana. Ada Jin, V, Bangtan, Jeans, Bangtan semuanya. Kayak foto gitu belakangnya. Terus Taehyung terus bentar. Ternyata double. Tadi yang ngasih, makasih ya. Maaf ya double. Aku kira belum dapet, ini udah dapet. Udah sekian dulu, dan ini semuanya aku dapet. Sekian. Terima kasih. Jangan lupa buat like dan subscribe.